নিজে কারোর সঙ্গে লড়াই করব না, কিন্তু আমাদের সঙ্গে যদি লড়াই করতে আসে, আমরা বসে থাকবো না ভাইয়েরা। আমরা ভালোর সঙ্গে ভালো, আর খারাপের সঙ্গে ওই রকমই খারাপ। আজকেও আপনাদেরকে কথা দিয়ে যাইতেছি, আমাদের এইখানে আমাদের মানুষের উপর কেউ যদি একটা আঙুল তোলে, সেই আঙুল আপনারা ভাঙিয়ে দেবেন, তারপর কি আছে দেখা যাবে। Sakanti boksinga ia chenona ia Congress Party-ni meeting-ko ka·gipa biapo a·chikani gimino agangipa kattarangko na·simangna ra·baenga. Mohibur Rahman minggipani agangipa kattarangko uamang uri manderang A·chikrang baksa dagrikna gita re·angjawa, indiba A·chikrang dagrikna am·genchimode, chingaba dagrikgenchimode, nie rojawa, namgipa mingsa namaia, ba namgijamode, namja, inemang agananiko dakangaha. Ian Congress Party-ni gita Assamoni Congress Party-ni President ong·enggipa ong·achim, ba election-ni giminsa uamang meeting-kode ka·achim, ine ong·genchimoba, A·chikani gimino agananganiko dakaia, ba party-ni giminsa ba Congress-ni gitaha uamang meeting-kode ka·achim, ine ong·genchimoba, uamang A·chikani gimino agandapaniko dakaia, na·simang bidin kipsingko knarikna gita man·aha. A·chikrang dagrikna ong·genchimode uamangba nie rojawa ba dagrikaigen, ba uamangni kosako saksa mangmangko maiba dake dakgenchimode, uni ja·manchi nebo chingaba maiko dakskaenga inemang ua raken aganangaha, ba bini agananggipa kattarangko knarikgiparang bilongen jakpandoke ka·donge kusi ong·tokahamo. A·chikani gimino bia aganangaha. Ba A·chik a·songo A·chikrang songdongenga, ine ong·genchimoba A·chik a·songni manderangkon uamang kengija agananiko dakaia. Uni gimino sakantin A·chik a·songo songdonggipa manderang na·simang knae ma·sie ra·bo. Badia dolrangna an·ching vote-rangko pon·genchimode A·chik a·songna nambataniko aro mikkangchi chanchakna man·gen. Uarangna sakantin pon·china gita sakantikon man·aniko dakatenga. Ia kan·dikgipa u·iatanikosan ra·baia. Gitalgipa channel-ko subscribe aro follow, like ka·e donangbo. Na·simangni chakchike nisoanina sakantikon mitelbea. নিজে কারোর সঙ্গে লড়াই করব না, কিন্তু আমাদের সঙ্গে যদি লড়াই করতে আসে, আমরা বসে থাকবো না ভাইয়েরা। আমরা ভালোর সঙ্গে ভালো, আর খারাপের সঙ্গে ওই রকমই খারাপ। আজকেও আপনাদেরকে কথা দিয়ে যাইতেছি, আমাদের এইখানে আমাদের মানুষের উপর কেউ যদি একটা আঙুল তোলে, সেই আঙুল আপনারা ভাঙিয়ে দেবেন, তারপর কি আছে দেখা যাবে।